üldse ma lähen silla sees. Mine putsi, sinuga ma üldse ei tegele praegu. Türa küll näen. Teine oli paper ennem. Näed, kui siis on ära õppinud selle. Perse tulemine. Oh no, unreal, hack. Oh my god, man. Millega kustu mind läbi? Tänne scout! Ta no-scope'i siin. Ta no-scope kogu aeg. I have never felt this humiliated in my life. He no-scoped on me. What's tapping? No, unfortunate events, no. Võtta uus AFP-mers. Pidi saama sellest natuke ringi tagitud. Nice. Iluuds. Fucking hot. Miks sa mind ootame flashille? Üks on doors, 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 doors. What? Ta võib siin, oh, läks. Sain maha doorsi. Võin mind võit. Tunnel pole covered, lihtsalt annan teada. Ma ootan doorsi. Oh, üks on siin! Okei, ma võin mind võit. Ma vaatan seda. Mine planti maha, planti maha. Jee. Minu käes jälle maha. Ah. See on manna relva. Tuleb, tuleb, tuleb! Hold nagu kredi. Hüra küll. Nice, let's muller my mees. Lähme sem, lähme. Pent maa. Jura küll siin samas nurgas, üleval, sai. Kümme sekki. Go A, green, joban A. Jovan. Jovad, jovad, level. Plus B. What's the reaction glitch? Aika. Smoke stairs. Do you know jungle smoke? Boom, boom, boom. Smoke. One is rushing palace, palace. Go on palace. Keegi pole palace. Palace dead. City, city. Give me the ace, give me the ace, give me the ace. Don't shoot, don't shoot, don't shoot! Don't okay, shoot. Okay, the low, mine tappad ära. Yeah, boy. Yeah, boy. Ace hole. Ace hole. Yeah, boy. Lased friigile. Lased või korra urges. Just öelda, et selle jaoks, et võite raundi peab pihta lasu. Väga tubli. Go blue. You make my willy blue. Aame. Boom, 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 boom. You make my willy blue. Jääme lähma. Georgik on piipi mees nagu mina näe. Georgi ei või? Georgi. Putsis näe. Aia, ma põlen kulge siin väga kuum näe. Olukord on kuum. Üks hippus alla. Redel või seal.
Üks on see, et tees üppus sinna. Georgi. Üks on short. Vana kõlts, näe. What the fuck? No ma ei kakkus see ventili, näe. Tiim. Kuid siis ma fuck upisin. Jep, tuligi sinna peale. Maller? Maller ei ole. Maller? Ei, jääg Maller, näe. Jälle mingi Mart kuridi keltsatab ringi, näe. Võtsi Maller, näe. Oh, Maller mees, näe. Äkki võidad roundi või midagi? Smiri. Miks on see on? Thank you.